Фыццӕгӕм февралӕй Дзӕуджыхъӕу Алагир маршрутыл райдыдтой 14 ног автобусы цӕуын. Ифтонг сты нырыккон гӕрзтӕй, фӕлӕ Алагиры цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, иутӕ разы не сты транспорт цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы, уымӕй, иннӕтӕ та фӕндаггаджы аргъимӕ. Фарста раиртасынӕн республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы специалисттӕ расидтысты сӕрмагонд рейд. Нӕ уацхӕссӕг хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн. Райсом 6 сахат ӕмӕ 30 минуты сӕ фыццаг бӕлццӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног автобустӕм. Бирӕ сты, цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлдысты цӕрджытӕ, уыдон ныр сӕ бон у ферох кӕнын. Ныр ӕй зонынц, куыстмӕ ӕмӕ ахуырмӕ афойнадыл схӕццӕ уӕвынӕн хъӕуы ӕрмӕст сӕрмагонд рӕстӕг ӕрлӕууӕнмӕ ӕрбацӕуын. Иу рейсӕй иннӕйы хсӕн рацӕуы 10 минуты. Раздӕр ацы автобустӕ куы баиу кодтой, уӕд ма афоныл адӕймагӕн йӕ бон нӕ уыди ацӕуын. Фӕлӕ ӕртӕккӕ расписани куы бакодтой, уӕд автобус афоныл цӕуы, адӕймаг йӕ ахуырмӕ кӕнӕ йӕ куыстмӕ рӕджы нӕ кӕны ӕмӕ алцыдӕр дзӕбӕх у. Сӕ куысты фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц шофыртӕ, уый сбӕрӕг кодтой транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты кусджытӕ. Райсомӕй ныхас кодтой цӕрджытимӕ дӕр, лӕмбынӕг бӕрӕг кодтой автобусты цыды фӕтк. Ифтонггӕрзтӕ дӕр федтой. Специалисттӕ фӕнысан кодтой, ацы маршрут кусы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Нареканий нету, мы как бы ежедневно работники и комитета, и обслуживающего предприятия маршрут, в принципе, каждый день с утра работаем, смотрим работу, в принципе, нареканий нету, все нормально, машины едут по расписанию, в час пик 8 минут. Оцениваю положительно. Почему? Потому что, как известно, уже ранее с 1 февраля текущего года на маршрут межмуниципальный Владикавказ-Алагир были поставлены новые автобусы, которые осуществляют пассажирские перевозки. Разработано расписание для этих транспортных средств, и на сегодняшний день данные транспортные средства строго отправляются по разработанному расписанию. Проводится и беседа с населением жителей Алагир, все жители довольны. Ног автобусты ис хъӕугӕ нырыккон техникон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ цӕрджытӕн ӕнцонвадат ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ис дзы видеоцӕстдарды системӕ, фылдӕр бынӕттӕ, ӕдасдзинадӕн та тахографтӕ. Соблюдение или контроль за режимом труда и отдыха водителя. То есть они показывают, сколько машина была в движении на линии и сколько она стояла, допустим. Каждые по нормативам через каждые 4 часа водитель должен минимум 30 минут отдохнуть. И есть и контрольные органы, они карту вытаскивают и могут посмотреть, когда машина, сколько она ездила и сколько она не ездила. Ивгъуыд къуыри цӕрджытӕ хъаст кодтой фӕндаггаджы аргъӕй дӕр. Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕгдӕр хъӕуты цӕрджытӕ дӕр фӕндаггаг фыстой 60 сомы. Специалисттӕ уыцы фарста дӕр аиуварс кодтой. Ӕмӕ кӕд республикӕйы иннӕ районты ног транспорт нӕма ис, уӕддӕр сын комитеты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад. Нырыккон автобустӕ цӕрӕн бынӕттӕн амал кӕндзысты къӕпхӕнгай. Рады ис Беслӕн. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабина, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.